こんにちは。こんにちは。はい。今日はジャカルタコミュニケーションクラブのオンラインセミナーにご参加くださいまして誠にありがとうございます。私は今日のご案内役をしております海切菅子、そして渡辺翔吾先生です。Hai semuanya, hari ini terima kasih sudah hadir seminar online webinar JCC. Pemandu untuk acara hari ini adalah Ibu Kaikiri dan saya Watanabe. よろしくお願いします。よろしくお願いします。はい。ジャカルタコミュニケーションクラブでは今オンラインレッスン以外でたくさんのこのオンラインプログラムを行っていますが、今日は留学セミナーです。で、しかもより詳しく確かな情報を得て本気で留学を実現していただくために、日本に今800校と言われている日本語学校から43年の歴史を持つ、インターカルト日本語学校に焦点を当ててご紹介してまいります。Hai, sekarang JCC selain online lesson biasa mengadakan banyak program online seperti seminar, tapi hari ini seminar belajar di Jepang seperti begitu. Dan untuk kali ini supaya teman-teman bisa dapat informasi yang lebih detail dari antara sekitar 800 sekolah bahasa Jepang yang ada di Jepang. Hari ini kita fokus ke sekolah Intercultural Institute of Japan yang bersejarah 43 tahun di Jepang. はい、ね、どうぞよろしくお願いします。はい。で、今日のお客様をご紹介する前にね、渡辺先生ね、まず、ジャカルタコミュニケーションクラブがどうしてインターカルト日本語学校を特にお勧めして今日、留学セミナーを行うかということをちょっと説明していきましょうね。はい、sebelum kita kenalkan tamu hari ini, kami akan jelaskan kenapa JCC kali ini memperkenalkan Intercult sebagai sekolah bahasa Jepang yang ada di Jepang. Okay. はい。では説明していきますよ。インターカルト日本語学校、もう知ってる人もいると思いますけども、東京の中央にある日本語学校ですでに先ほど言いましたように43年の歴史を持つとても有名な日本語学校です。で、1990年代にはウィディア・プルタマインターカルト日本語学校という名前でジャカルタ校がありました。ですから今でもインターカルト日本語学校には新旧スタッフでインドネシアが大好きな先生やスタッフ、そしてインドネシア語のできるスタッフや先生たちがいらっしゃるんですね。はい、そうですね。Intercultural Institute of Japan itu sekolah yang ada di tengah Tokyo dan sudah bersejarah 43 tahun. Sebenarnya pada tahun 1990-an Intercult itu punya sekolah cabang yang namanya Widya Pratama Intercult di Jakarta. Dan karena itu di Intercult ada banyak guru atau staff yang suka pada Indonesia dan yang bisa sedikit bahasa Indonesia juga. 嬉しいですよね。で、インターカルト日本語学校には中国、韓国、アメリカ、ロシア、ヨーロッパなど多くの国から学生が留学していまして、学校の雰囲気もとってもインターナショナルです。で、それはインターカルト日本語学校にはイタリア、タイ、マレーシア、ベトナムといった国々に提携校というのが多くあるからなんですね。提携校というのは兄弟みたいな学校ですね。実は JCC もその一つです。はい。Sekarang di Intercult ada banyak mahasiswa dari berbagai negara, misalnya China, Korea, Amerika Serikat, Rusia, dan negara-negara Eropa. Dan jadi suasana di Intercult itu sangat-sangat internasional. Dan kenapa bisa ada banyak mahasiswa dari berbagai negara? Karena Intercult itu punya banyak sister school yang ada kerjasamanya di Italia, Thailand, terus Malaysia, Vietnam. Dan JCC juga salah satu sister school-nya Intercult seperti itu. そうなんですね。はい、で、インターカルト日本語学校には日本語の先生になるための
日本語教師養成講座も開講していまして、日本語を勉強する側と、それから日本語を教える側がたくさんの情報交換をしながら語学に取り組んでいる場所でもあります。はい。Intercult sebagai selain mengadakan kursus bahasa Jepang untuk pelajar asing, ada juga kursus untuk orang Jepang yang mau menjadi guru bahasa Jepang. Seperti begitu. Jadi di sana ada orang yang belajar bahasa Indonesia dan ada yang mau mengajar bahasa Jepang. Jadi mereka saling interaksi dan ada acara bertekanan seperti begitu. これコンビニエンスには本当に著直ですよね。はい。で、実はジャカルタコミュニケーションクラブは先ほどお話ししたウィディア・プラタマ日本語学校のスキルとモットーを受け継いで生まれた、いわばインターカルタ日本語学校の子供のような、弟のような、妹のような、そんなような学校なんですね。で、実際に私ですね。海切須賀子はウィデア・プルタマ日本語学校の先生として日本から派遣されました。で、JCC はそのインターカルト日本語学校を自信を持って皆さんの留学先としてお勧めします。で、今日はそのインターカルト日本語学校に留学するための具体的なお話を皆さんと共有していこうというセミナーなんです。はい。Sebenarnya JCC adalah sekolah yang seperti lahir dari sekolah Widya Pertama Intercult, dan sebenarnya Ibu Kaikiri itu salah satu guru dari Widya Pertama waktu itu. Jadi JCC itu meneruskan moto dari Intercult, dan JCC sangat-sangat rekomendasikan teman-teman belajar di Intercult seperti begitu. Jadi kali ini kita memperkenalkan tentang Intercult dan suasana belajar di sana. はい。では早速本日のお客様をご紹介してまいりましょう。インターカルト日本語学校の学校長の加藤早苗先生です。はい、kami kenalkan kepala sekolah Intercult, Ibu Kato Sanae。加藤先生、よろしくお願いします。はい、こんにちは。おはようございます。おはようございます。はい、加藤先生は1992年にウィデア・プラタマインターカルト日本語学校を設立された時に立ち上げをされて1年間ジャカルタに住んでいらっしゃいました。そして実は私がウィデア・プラタマ日本語学校に先生として応募した時に面接をしてくださった先生なんですね。そうですね。はい。はい。はい、お願いします。はい、Ibu Kato, waktu sekolah Widya Pratama didirikan di Jakarta pada tahun 1992. Ibu Kato juga sebagai guru di Widya Pratama, dan waktu itu Ibu Kato yang wawancara Ibu Kaikiri untuk menjadi guru di Widya Pratama. Seperti begitu hubungannya seperti begitu. Jadi Kato先生よろしくお願いします。はい、じゃあ加藤先生自己紹介をお願いいたします。はい。はい、じゃあ皆さんまずおはようございます。Selamat pagiですね。はい、Selamat pagi。私は今紹介していただいたようにインドネシアに住んだことがあります。ですから少しだけインドネシア語ができるんですね。ここまで自分で訳してもいいですか？お願いします。はい、お願いします。Saya pernah tinggal di Indonesia kira-kira 1 tahun. Jadi saya bisa bicara bahasa Indonesia. Oke. mengerti? わかる？よかったです。はい。で、私はインドネシアに住んで、もうインドネシアが本当大好きです。で、私はインドネシアの食べ物も、それからインドネシア人も、一番は私はハティですね。はい。はい。オランハティいいですか？ハティオランどっち？ハティオラン。ハティオランですね。さやすかハティオランですね。はい。さやチンタですね。ですので、どうしてインドネシアがこんなに好きかというと、やっぱり私はインドネシアに住んだというそのことがきっかけになっていると思います。
今日のこの時間は留学というのはその国に住むっていうことのお話にもなるので、それとも関連させて今日皆さんと一緒の時間を過ごしたいと思います。よろしくお願いいたします。Hai, Ibu Kato sangat sudah tadi kelihatan ya sangat cinta pada Indonesia. Itu kalau pikir alasannya kenapa? Karena Ibu Kato pernah tinggal di Indonesia. Jadi belajar di luar negeri itu ada hal yang pentingnya di kita tinggal di negara itu sambil untuk belajar bahasa seperti begitu. Jadi kali ini kita akan bicara tentang kehidupan di negara-negara itu untuk hari ini, untuk khususnya untuk di Jepang seperti begitu. はい。はい、そしてもうお一方、インターカルト日本語学校の事務局で学生募集とそれから支援ですね、サポートを担当していらっしゃる田村優子さんにもお越しいただいております。はい、すみません。はい、hari ini JCC undang Ibu Tamura Yuko bekerja di Intelcad sebagai administrasi dan khususnya untuk membantu murid untuk mencari kerja atau dan membantu kehidupan di Jepang. そうですね。はい、はい、田村さんどうぞよろしくお願いします。お願いします。皆さん、こんにちは。こんにちは。はい、では早速加藤先生と田村さんに説明、お尋ねしてまいります。ここ数年ですね、日本への留学生のする学校の数、それから、学生の数、そしてこの1年3ヶ月、コロナ禍で日本の日本語学校がどのような状況になっているかをお聞かせいただけますでしょうか。Hai, kami bertanya soal akhir-akhir ini, beberapa tahun ini, jumlah pelajar di Jepang itu seperti bagaimana, dan selama 1 tahun dan 3 bulan ini karena pandemi, kondisi bahasa Jepang di Jepang itu menjadi seperti apa? はい、はい、じゃあこれは私からお答えいたします。インドネシアと同じように日本のコロナ禍というのが去年の春から春というかですね、2月3月から始まってますね。で、日本語学校は4月から本当は新入生が入る予定でしたけれど、4月、それから次の7月、10月、学生が全然入ってこない状態です。で、ただし、去年の11月、12月のところで一度日本が国を開けましたので、そこで1回入ってきました。でも、その後、また日本が国を閉めてしまったので、全然入ってきていなくて、私たちの学校も3月に卒業した人がいて、つまりそれまでの残っている人だけが今、学校で勉強してくれているという状態です。それは他の学校もおおむねそんな感じですね。はい。Kondisi sekarang itu di Jepang juga sama seperti di Indonesia. Jadi pada bulan April, Juli dan Oktober tahun 2020 itu pelajar sama sekali tidak bisa masuk Jepang karena Jepang tutup pintu untuk pelajar asing. Tapi November dan Desember sempat dibuka pintunya. Jadi waktu itu ada beberapa mahasiswa yang masuk, tapi setelah itu ditutup lagi. Jadi di Intelcad sekarang ada murid-murid yang lama dan murid baru yang waktu itu bisa masuk pada November dan Desember 2020 seperti begitu. Hai. はい、ということはインターカルト日本語学校、今もうじゃあ学校の中で学生さんたち勉強されていらっしゃるんですか、オンラインではなくて。そうですね、日本に来てくれた人たちは基本的に教室の中で、でもそれでもどうしても怖いという人とか、それから入学は決まっているけれど日本に来られない人たちはそれぞれの国から勉強できるようにオンラインレッスンをそこで同時にしています。じゃあ、必ず授業をやることということをインターカルトはもう今は大事にしているということですね。そうですね。あとつながっていることっていうのをとても大事にしています。はい。Hai, sekarang di Intelcad, jadi
murid-murid yang sudah di Jepang itu kelasnya diadakan di gedung sekolah Intercalt, tapi khusus untuk murid yang masih khawatir belajar onsite itu bisa belajar online juga. Dan ada juga murid yang sudah pasti akan masuk ke Intercalt tapi belum masuk Jepang, itu di masing-masing negara belajar pakai online. Seperti begitu kondisinya. はい。では、これから今日の最も大切な情報、その1に入っていきますね。これはもうインターカルト日本語学校について、ジャカルタコミュニケーションクラブが自信を持ってお勧めする日本語学校、インターカルト日本語学校について、しっかり皆さん知っていただきたいなと思います。これはパワーポイントを見ながら、インターカルトの田村さんに紹介していただきたいと思います。渡辺先生、インドネシア語の説明よろしくお願いします。じゃあ田村さん、お願いします。Nah, sekarang kami minta pihak Intercalt untuk memperkenalkan sekolah Intercalt. Ini data-data yang sekarang ditunjukkan itu informasi yang paling penting. Salah satu informasi paling penting dalam hari ini ya. Jadi datanya hari ini diperkenalkan oleh Ibu Tamura. Hai. はい。田村さん、今準備されてますね。はい。はい。lagi disiapkan ya. はい。もうこのパワーポイントをね見れば全部わかります。はい、どうぞお願いします。はい。じゃあ皆さん改めましてインターカルト日本語学校の田村です。よろしくお願いします。はい。Ibu Tamura dari Intercalt。はい。はい。ではインターカルト日本語学校がどんな学校か少し説明しますね。Mengenalkan sekolah itu seperti apa? はい。先ほどカキリ先生もおっしゃいました。インターカルト日本学校は東京にあります。はい、lokasinya di Tokyo。はい。はい。でも近代的な東京の中ですけど、このような古い町の中にもあります。はい。itu Tokyo sekarang kota modern, tapi lokasi yang ada Intercalt itu ada kayak kota tua ya, kota tua Tokyo。はい。はい、皆さんここはわかりますか？浅草ですね。Semuanya tahu ya Asakusa ya, mungkin. 浅草も歩いていくことができます。はい、dari Intercalt 歩けるんですね。jalan kaki ke Asakusa。はい。散歩コースということですね。じゃあね。はい、ここ上野公園ですね。春はとても桜が綺麗です。Hai, Ueno Park yang sangat terkenal dengan sakura juga dekat dari Intercalt。ここもインドネシア人にもね。上野公園も歩けるんですか？そうなんです。とてもいい散歩コースですよ。私は何度か学校伺いましたけども、それは存じ上げなかったですね。Saya sudah pernah sekolah ya Intercalt tapi belum tahu seperti itu. Wah, bagus sekali。はい、bisa jalan kaki ke sini juga。じゃあここ皆さんわかりますね。秋葉原です。知らない人はいない。Mungkin tidak ada yang tidak tahu ya。はい、秋葉原juga dekat。はい。はい。はい。これインターカルト日本学校の歴史です。1977年にできました。今年44歳です。44歳。Hai, Intercalt didirikan pada 1977 dan berusia 44 tahun ini ya。これはインターカルトの建物ですね。そうです。7階建てです。7階建て、これ全部インターカルト日本語学校なんですか？そうなんです。すごいと言っても私はもう何度も言ってるんですが、すごくかっこいい建物です。ありがとうございます。はい。Gedung ini sampai ya lantai 7 dan semuanya fasilitas Intercalt。はい。はい。この55カ国というのはインターカルト日本学校が2019年にウェルカムした学生の国籍ですね。Pada tahun 2019, Intercalt terima mahasiswa asing dari 55 negara. Jadi angka 55 itu
seperti itu. Sangat internasional ya. はい。で55カ国の中にアジアの人は 57% ぐらいで、アジアじゃない人、ヨーロッパとかアメリカですね、43% ぐらいいるので、とてもいいミックスされた学校だと思います。はい、jadi di Intercult itu ya seperti bisa dilihat di sini sangat internasional dan tidak hanya orang Asia atau tidak hanya orang Eropa seperti itu. はい。はい。どんな国籍の学生がいるかというと、やはり近いのでアジアの人が多いですけど、例えばアメリカもいますし、ロシアもいますし、ドイツ、イタリアなどからも来てくれています。はい。Misalnya negara-negara dari mana mahasiswa datang biasa. Banyak sih tentu saja China, Taiwan, Korea dari negara dekat, tapi di posisi nomor 4 ada Amerika, 6 Rusia, 8, 9, 10 itu Jerman, Italia, dan Spain. Jadi banyak mahasiswa dari Eropa juga. このインドネシア入ってないですね。インドネシアの人はいませんけれども、1年間に5人ぐらいの学生が来てくれていて、例えば中国の友達と仲良くなったら中国語が上手になったりだとか、アメリカの友達と仲良くなって英語も上手になるとか、日本語だけじゃなくていろんな文化も言葉も勉強することができると思います。ということは田村さん、日本に日本語を勉強していくんだけど、勉強しに行くんだけど、行った先で英語がもっと上手になったりとか、あるいはフランス語上手になったりって、一度行って二度三度おいしい状態になるわけですね。そうですね。学校のロゴにある通り、クロスカルチャールコミュニケーションができますね。なるほど。はい。渡辺先生、お願いします。はい。Kalau orang Indonesia biasanya sekitar 5 orang dalam setahun masuk Intercult dan mereka selain belajar bahasa Jepang di sana berteman misalnya orang Indonesia yang belajar di Intercult berteman dengan orang China, jadinya belajar bahasa Cina juga, Mandarin juga seperti begitu katanya. はい。はい。じゃあ次の。インターカルト日本語学校にどんなコースがあるかどうか、ちょっと簡単に説明させていただきます。1つ目は、ではインターカルト日本学校の代表的なコース1つ目、ウィークリーコースの紹介をします。はい、sekarang kami kenalkan kursus mingguan。はい。はい。ウィークリーコース、会話の勉強ができるコースです。はい。bisa belajar percakapan。はい。ごめんなさいね。毎週月曜日から入学ができます。はい。どうぞ4番までお願いします。はい。はい。で一番短くて1週間でも勉強ができます。はい。そしてクラスのサイズは小さいです。Ya, seperti sudah ditulis di sini, di weekly course bisa belajar percakapan dan mulainya dari setiap hari Senin dan paling pendek bisa belajar dari seminggu dan kelasnya jadi kecil, jadi sangat efisien untuk belajar. はい。はい。じゃあどんな人が勉強しているかというと。話す練習をたくさんしたい学生、そして、将来例えば1年とか2年留学する前に東京ってどんなところだろう、インターカルトってどんなところだろうと調べてみたい学生、そして日本旅行中ですね、じゃらんじゃらん中の学生、そして今すぐに勉強したい学生のためのコースです。はい。Orang-orang seperti apa yang cocok untuk weekly course? Itu yang mau brush up percakapan dan mau mempersiapkan diri untuk belajar di Jepang atau Intercult setahun atau 2 tahun, atau orang-orang yang lagi jalan-jalan, atau orang yang mau belajar bahasa Jepang di Intercult secepat mungkin, seperti begitu. Hai. Hai. これが、ウィークリーコースの写真ですね。左側の写真はレストランで予約を取るときの電話の練習をしています。
右側の写真は授業中の風景ですね。ペアワークとして会話の練習をしています。Hai, ini suasana weekly course. Foto yang di kiri lagi latihan untuk pesan atau booking restoran melalui telepon. Dan di kanan itu mereka lagi tugas kerjasama di dalam kelas. Hai. はい。じゃあ次はもう一つですね。長期コースというコースの説明をします。Hai, sekarang berikutnya memperkenalkan kursus jangka panjang. はい。長期コース、どんなコースかというと、1年から2年勉強することができます。ウィークリーコースは話す練習でしたけれども、長期コースは話します、読みます、聞きます、書きます、全部勉強します。で、中級以上のクラスになると、自分の目的に合ったクラスを勉強することができます。そして、将来の進学だとか就職のサポートもしています。Hai, kalau long term course bisa belajar untuk 1 tahun sampai 2 tahun dan tidak berbeda dengan weekly course yang belajar percakapan. Long term course belajar berbicara, membaca, mendengarkan bahasa Jepang dan menulis juga. Dan kalau levelnya naik bisa belajar sesuai tujuan kalian, mau belajar untuk kerja atau mau belajar untuk masuk universitas seperti begitu. Dan bagi murid yang mau bekerja, jadi Intercult bisa mensupport mencari kerja seperti begitu. Hai. はい。で、どんな人が勉強するかというと、例えば大学に進学したい人、日本に就職したい人、もっと自分の趣味ですね、漫画を日本語で読みますとか、そういう趣味をもっと追求したい人、そしてジャパンに住むのが夢な人。Hai, orang seperti apa belajar di long term course? Satu, yang mau lanjut belajar ke S2, S1 atau D3 di Jepang. Dan 2, orang yang mau kerja di Jepang. Nomor 3, orang-orang yang mau meningkatkan kemampuan bahasa Jepang untuk hobi mereka. Seperti mau baca manga dalam bahasa Jepang seperti itu, dan yang mau tinggal di Jepang. Itu sendiri yang cita-citanya seperti itu. Hai. じゃあここちょっと飛ばしますね。先ほどもちょっとお伝えしましたけれども、進学の相談とかもインターカルトでは受け付けています。で、インターカルトの学生は今ご覧の通り、ボケーショナルスクールですね、専門学校に行く学生が一番多いです。で、次に、大学院グラジュエットスクールですね。で、大学ユニバーシティに行く学生が多いです。はい。Sekarang murid di Intercult yang lanjut belajar ke lebih atas, kebanyakan belajar di ini sekolah jurusannya yang spesialis seperti begitu, IT, masak, desain seperti begitu. Dan untuk kalau yang lanjut ke S1 18%, yang lanjut ke S2 20%. はい。はい。で、学校には指定校推薦というレコメンデーションのシステムがあるんですけれども、例えばゲームだったり、ジュエリーだったり、ホテルだったり、いろんな大学、専門学校と仲良くしています。はい。Intercult itu ada beberapa sekolah yang ini ya yang ditulis di sini, designated school recommendation. Maksudnya kalau belajar di Intercult bisa direkomendasikan untuk masuk sekolah-sekolah ini. Misalnya IT, desain, hotel, atau membuat kue, atau yang sebelah kanan universitas-universitas yang di daerah Tokyo. はい。はい。で、これ皆さん何をしているかわかりますか？はい。ini foto lagi apa ya? 皆さんや。はい。右側の写真は、
日本で就職をするとき、面接、インタビューをします。その練習をしています。はい、foto di sebelah kanan itu murid sedang latihan untuk diwawancarai saat mencari kerja. はい。でインターカルト日本学校、大学や専門学校、大学院の相談もしますけれども、就職の相談も受け付けています。はい、selain membantu mahasiswa untuk lanjut bekerja, lanjut belajar, Intercult mendukung murid-murid yang mau mencari kerja. Ini poin-poinnya ya. はい。はい。そうしますね。はい。インターカルトの学生が就職するとき、どういうところに就職するかというと、IT が一番多いです。どうぞ。はい。すみません。waktu mahasiswa murid dari Intercult dapat kerja, yang paling banyak itu IT, bidang IT. はい。はい。で、そうですね。2019年までは結構外国人の観光客などもたくさん来たので、ホテルに就職する学生もたくさんいました。はい。karena sampai tahun 2019 banyak orang asing datang ke Jepang untuk pariwisata. Jadi banyak murid yang bekerja di bidang hotel dan pariwisata juga. はい。はい。これは、長期コースのクラスの様子ですね。右側のこの学生とこの学生はインドネシアの学生です。とてもいい学生でした。はい。dua mahasiswa yang di foto ini orang Indonesia. Jadi senpai senior ya. はい。はい、この学生オーストラリア、韓国、ベトナム、マレーシア、いろんな国の人ですね。ベトナム、韓国、seperti itu ya。はい。じゃあ次。はい。インターカルト日本学校、実はドミトリーもあります。はい。Intercult punya dormitory juga. asrama ya。一番近いところは10秒です。10秒。学校から10detik jalan kaki dari Intercult。はい。はい。ここに住む学生は遅刻はしないでくださいね。Kalau misalnya kalian tinggal di sini, nggak boleh telat masuk kelas katanya。はい。これインターカルト日本学校、普通だったらですね、一年中いろんな行事をしています。これは1月の餅つきとか豆まきですね。はい、ini ada foto acara tahunan Intercult, mochi tsuki atau豆まき節分や。はい。で、これは日本人との交流会とスピーチ大会です。はい、acara-acara bertekaran dengan orang Jepang dan speech contest。はい。これ一番大きいイベント。はい。時は多分500人ぐらいいましたかね。ini acara terbesar Intercult yang sebelah kiri. Jadi jalan-jalan dan menginap satu malam. Ini waktu foto ini ada 500 murid。この小さく見えるのが加藤先生だと思います。yang lagi ada di panggung Ibu Kato。はい。hebat sekali。ですね。はい。で、皆さんに特別なお知らせがあります。はい。jadi ada pengumuman khusus spesial untuk kalian。はい。今年インターカルト日本学校はオンラインでサマーコースをすることになりました。はい、Intercult kali ini mengadakan online summer course。はい。日本語の勉強もできますけれども、例えばこれですね、日本人のお部屋をちょっと見せてもらったり、これは、例えばさっき映した浅草とかの観光地
にライブで行ったり、ヨガのクラス、折り紙折ります、日本語でみんな一緒に歌を作ります、で日本人の人と一緒に料理をします。Jadi tidak hanya belajar bahasa Jepang, ada banyak kegiatan bernuansa budaya seperti ditulis di sebelah kanan seperti ini. はい。で、オンラインなので皆さんは自分の部屋から参加することになりますけれども、ちゃんとコミュニケーションも、カンバセーションのプラクティスもたくさんできますし、面白い、こういった課外活動も参加できますので、ぜひ参加してください。Hai, walaupun semua murid belajar dari kamar sendiri, tapi komunikasi antara murid dan guru cukup banyak. Jadi kalau tertarik silakan tanya ke Intercult atau ke JCC や。はい。ありがとうございました、田村さん。はい。インターカルト日本語学校を紹介してまいりました。では次に、今日最も大切な情報その2です。インターカルト日本語学校に入りたい。でも具体的に何をすればいい？どんなことが必要なの？ということを引き続き田村さんに教えていただきましょう。Hai, sekarang informasi paling penting yang kedua, yaitu persiapan seperti apa harus dilakukan sebelum masuk Intercult. はい、では、田村さんお願いします。はい、皆さん書類なんですけれども、まず、留学をするときに4つのタームがあります。1つは4月スタート。4月にスタートすると、1年から2年勉強することができます。Jadi untuk masuk Intercult ada 4 masa, yaitu yang pertama April, masuk April. Kalau masuk April bisa belajar 1 sampai 2 tahun. はい。はい。大学に行きたいとか、日本で仕事がしたい人は4月にスタートすることがおすすめです。はい。Bagi para murid yang mau lanjut belajar ke S1 atau S2 atau mau mencari kerja di Jepang, Intercult rekomendasikan masuk masa April. はい。はい。で、4月に勉強する場合、お申し込みの締め切りは11月になりますから、6ヶ月ぐらいですね。はい。Jadi,どうぞ。terima kasih. Hai, kalau mau masuk Intercult pada April, prosesnya harus dilakukan bulan November tahun sebelumnya. Jadi, kira-kira ada 6 bulan ya untuk persiapan. Harus sebelum 6 bulan sebelum waktu masuk. Hai. で、4月スタート、そして次が7月スタート。はい、berikutnya Juli。次が10月、1月になります。はい、selain April ada Juli, Oktober dan Januari untuk masuk sekolah Intercult。はい。はい。で、今は、何月でしたっけ？6月なので、1月のアプリケーションを受け付けています。はい。Karena sekarang bulan Juni, kalau sekarang daftar ke Intercult, baru bisa masuk Januari tahun 2022 berarti ya。はい。で、日本語入学するときに必要な書類、そこに取ってないですね。1つ目、とても大切なんですが、150時間の日本語学習歴の証明書です。Hai, dokumen-dokumen yang diperlukan yang pertama surat keterangan belajar dari 150 jam di negara sendiri. はい。はい。で、2つ目、とても大事な書類2つ目は、皆さん学校で勉強していると思いますが、大学や高校などの卒業した学校の証明書も必要です。はい、dokumen-dokumen yang diperlukan nomor 2, surat keterangan lulus dari graduation dari SMA atau kuliah universitas.
はい。もっと詳しいことは、カイキリ先生や JCC の皆さんにももっとたくさん聞いてください。はい、jadi informasi selanjutnya silahkan tanya kepada JCC ya, staff JCC akan menjelaskan detailnya. はい。はい、ありがとうございます、皆さん。はい。で、続いてですね、この先ほど田村さんがおっしゃってくださった日本語を150時間勉強したという証明書、実はN5 のね、N5 の合格書でもいいんですが、この N5 の合格書、例えば10年前に私は N5 合格したよみたいなのはちょっと有効じゃない場合もあるかもしれないので、まあできたら150時間勉強したというのが、まあ、はい、いいかなという感じですね、渡辺先生ね。はい、そうですね。Sebenarnya sebagai pengganti surat keterangan belajar 150 jam, bisa juga sertifikat kelulusan level N5 JLPT juga bisa dipakai. Tapi misalnya ya, sertifikat yang 10 tahun yang lalu itu tidak berlaku. Jadi katanya sih kira-kira 2 tahun, maksimal 2 tahun. Jadi sebenarnya surat keterangan yang untuk 150 jam belajar itu yang paling aman pasti. Seperti begitu. それ、渡辺先生ね、この150時間の授業証明が必要というところで、じゃじゃじゃーんとジャカルタコミュニケーションクラブが出てくるわけですね。ですから、ジャカルタコミュニケーションクラブは、その150時間の授業証明が必要な皆さんに、特別なカリキュラムで日本語学習のお手伝いをさせていただきます。はい、sebenarnya JCC juga tentu saja bisa membantu untuk kalian belajar 150 jam. はい。はい。で、まあ、150時間というのは、9000分 ?9000 分 9,000 menit ですね。9,000 menit kalau dihitung dengan menit. Ya. はい。でも、一番早く勉強しようとすると、実は1ヶ月でできちゃうんです、150時間。はい。Kalau misalnya mau buru-buru belajar, sebenarnya bisa belajar dalam sebulan. これ、渡辺先生、1週間、1日90分4回勉強して、6日間勉強すると、2160分かけの4週間で、8640分、プラス360分で9000分という、すごい数字だらけの日本語ですが、ちょっと渡辺先生、たたたっと早く。Ini kayaknya paling sulit dalam hari ini. Kalau misalnya belajar 90 menit, kali 4 sesi dalam sehari dan belajar 6 hari dalam 1 minggu, itu berarti dalam seminggu 2160 menit. Jadi kalau 4 minggu menjadi 8640 menit. Plus 4 kali belajar itu menjadi 9000. Nah, so desu ne. Jadi kira-kira sebulan hari Minggu saja libur seperti begitu. Tapi ya, ini pusing des. Ini pusing. Jadi sangat pusing. Ini sangat-sangat penuh terus tapi justru jadi sangat-sangat cepat gitu. Jadi lebih baik 2 bulan jadi bagi 2 yang pusing-pusingnya gitu. Jadi kalau mau belajar lebih cepat mulai belajar di JCC. Betulkah bahasa Indonesianya? Ohですね。はい。Jadi kalau tidak mau pusing bisa 2 bulan. Dan juga sebenarnya hari ini juga ada murid saya yang belajar di group lesson yang sudah belajar 2 tahun, 3 tahun seperti begitu. Jadi itu juga ada caranya. Jadi kalau misalnya mau ke Jepang setelah lulus dari SMA, misalnya dari kelas 1 SMA belajar di JCC 2 kali seminggu selama 3 tahun juga cukup, sangat-sangat cukup. Belajar ke Jepang ya. はい。そしてもう一つ JCC はインターカート日本語学校といつも連絡を取り合っているので、困ったことや相談したいことがあればいつでも OK です。はい。Jika teman-teman mau tanya-tanya tentang Intercult, silakan hubungi JCC yang bisa membantu. はい。カナダ JCC 団インターカート日本語学校ブルクルワルガですからですね。はい。ではここでもうこれはブクティ
ブクティがありますね。証明があります。昨年7月から9月にかけて、ジャカルタコミュニケーションクラブで、勉強して、去年の12月に日本へ行って、今年の1月からインターカルト日本語学校で勉強しているエリカさんのビデオメッセージを皆さんで見たいと思います。Hai, sekarang kita mau tunjukkan video message dari namanya saudari Erika yang dulu belajar di JCC untuk persiapan bahasa Jepang dan sekarang belajar di Intercalp. そうですね。tahun yang laluですね、ブラジルはね、渡辺先生。そうですね、belajar tahun yang lalu。はい。はい、そうですね。もうsudah cita-cita banget itu Erika sama belajar di Jepang gitu ya. じゃあ、すみません、ビデオの方用意してください。Tolong siapkan video ya. Halo semuanya, perkenalkan nama aku Erika. Aku sebelumnya belajar bahasa Jepang di JCC juga karena aku sangat tertarik dengan Japanese culture. Culture mereka tuh benar-benar beragam dan unik banget. Nah, yang kedua itu karena aku pengen bisa fasih belajar berbahasa Jepang karena kebetulan aku juga ada family yang orang Jepang, jadinya aku pengen bisa komunikasi sama mereka dengan lancar menggunakan bahasa Jepang. Karena tahun lalu aku udah menyelesaikan kuliah aku S1, jadi kalau misalkan ada kesempatan aku pengen banget bisa tinggal di sini lebih lama lagi dan aku juga pengen cari kerja di sini. Yang pastinya semua makanannya bener-bener enak banget. Kalian tahu dong makanan Jepang itu kan enak-enak banget. Terus juga travelingnya, sightseeingnya, dan juga yang pasti shoppingnya. Tapi di balik semua itu juga kehidupan di Tokyo itu biayanya itu kalau misalkan dibandingin dengan Indonesia itu cukup mahal. Tapi kalau untuk di Akihabara ini, kebetulan kan aku tinggal di Akihabara dekat dengan sekolah dan sekolahnya juga terletak di Akihabara ini. Jalan 10 menit sampai 15 menit aja itu ada restoran Indonesia enak banget. Jadi kalau misalkan kamu lagi kangen sama makanan Indonesia bisa ke sana. Dan yang kedua juga kalau misalkan kamu suka sama anime, itu Akihabara ini terkenal dengan elektroniknya dan anime. Menurut aku banyak poin-poin yang bisa diambil dari belajar di sini. Seperti disiplin, work etiquette, time management, independence, exploration, cultural differences, dan juga knowledge. Nah, yang pastinya kita jadi bisa punya banyak teman dari negara-negara luar dong, karena kan sekolah bahasa banyak juga orang yang pengen belajar bahasa Jepang. Jadi, message aku for future students itu simple aja, nggak banyak. Jadi kalau emang kamu udah punya keinginan, kamu niatin, itu semuanya pasti bisa, semua pasti ada jalannya. Nihon de ishoni benkyou shimashou. ありがとう。はい、エリカさんからのメッセージでした。ではね、エリカさんもいろいろ相談しながら JCC と相談しながら、そしてインターカルトを最終的に決めて勉強してるんですが、ここで、今日参加してくださってる皆さんからですね、質問をいただいてますので、お時間の許す限りお答えいただきたいと思います。はい、kali ini kami dapat pertanyaan-pertanyaan dari peserta untuk Ibu Kato dan Ibu Tamara. Jadi kita tanya-tanya ke Kato Sensei dan Tamara さん ya. Oke. はい、じゃあここからは私が。はい。では、pertanyaan pertama ini dari Nanang さん。Nanang さん ada nggak ya? Hai. Pertanyaan dari Nanang さん adalah untuk biaya hidup di Jepang kira-kira sebulan habis berapa ya untuk aparto, makanan, dan lain-lain. 加藤先生、田村さん、日本に1ヶ月住むのにはどのくらいかかりますかというナナンさんの質問が来ています。はい、いかがでしょうか。これは田村さんから答えましょうか。はい。日本に住むのは、例えばアパートとかシェアハウスとかが、多分6万円とか7万円ですね。で、毎日の食費だったり、交通費だったり、友達と遊ぶお金を考えると、10万円ぐらいですかね。はい。Kalau di Tokyo, kira-kira untuk tempat tinggal, misalnya apartemen atau share house, kira-kira 60.000 yen. Jadi 7-8 juta rupiah untuk sebulan. Dan kalau mau main atau naik transportasi, makan, itu mungkin 100.000 yen lebih. Jadi berapa ya? 13 juta.
sebulan seperti begitu. Hai. Oke,いいですね。ありがとうございます。Nomor 2 dari Abel san. Berapa batas usia minimal anak bisa belajar di sana dan bagaimana gaya hidup di sana? Abel san, terima kasih. Abelさんからの質問です。インターカルト日本語学校では学校に入るのに、最低年齢制限がありますか？そして日本での生活はどうでしょうか？はい。じゃあ私が答えますね。はい。先ほど2つコースを紹介しましたけれども、短いウィークリーコースの方は15歳以上の人が勉強することができて、長期コース、留学生のコースは18歳以上の人が勉強することができます。はい。Sekarang tadi Intercal sudah jelaskan ada 2 course. Kalau weekly course yang mingguan itu usia minimal itu 15 tahun. Dan untuk kursus jangka panjang long term course itu harus ada sertifikat SMA, lulus SMA, jadi 18 tahun kira-kira. はい。はい。で、生活もですかね。はい、そうですね。生活については、皆さん、授業がですね、午前か午後のどちらかなので、空いてる時間で友達と食事に行ったり、アルバイトをしたりっていうふうに、生活しています。で、何か困ったことがあったら、学校のスタッフに相談してきますね。で、私たちは皆さんフレンドリーなので、はい、いつでも何でも話しに来てください。はい。Jadi di Intercal kelas bahasa Jepang itu tidak seharian. Kalau misalnya untuk beginner, jamnya untuk siang, jamnya siang ke sore. Dan untuk yang advance itu pagi. Jadi setengah hari belajar dan setengah hari bisa ada kegiatan. Jadi banyak murid bicara-bicara atau belajar sendiri di Intercal juga ada. Kalau misalnya ada yang mau bertanya kepada staff Intercal, sangat welcome, kata Ibu Tamura. Hai. では、ありがとうございました。3つ目に行きましょう。Pertanyaan dari Putri san. Kalau mau belajar di Jepang dengan jurusan medis, sebelum mendaftar, apa perlu rekomendasi dari dosen kampus di Indonesia dan dosen kampus yang akan dituju di Jepang? はい、プトリーさんからの質問です。日本でもし医学を勉強したい場合、インドネシアの大学の教授、もしくはその行きたい大学の教授などから推薦状などは必要なのでしょうかという質問なんですけれども。はい。じゃあそれは私から答えたいと思います。すごいですよね、医学を。でも私たちの卒業生でも医学部に行く学生もいますので、特に大学院などもいますので、それでお話したいと思います。でもこれ医学部に限らずですけれど、基本的に大学に入るときというのは、その推薦状が絶対に必要というものではないと思います。で、特に大学院に入る場合は、これは医学じゃなくてもそうですけれど、基本的に大学の先生と教授と連絡を取り合って、それであなたを私の大学院の学生にしますというふうに決める。で、私たちそのサポートもしていきますけれど、その必要がありますので、はい。ただ、もし大学の場合でも、インドネシアの大学の先生から推薦状がもらえれば、それはもっといいと思いますので、ぜひ、もし何か持っていたら、それを持ってきてください。はい。OK. Saya terjemahkan ke bahasa Indonesia. 長かったですね。はい。大丈夫です。はい。Pada dasarnya, kalau yang mau lanjut ke S1 di Jepang, pada dasarnya kata Ibu Kato tidak perlu surat rekomendasi dari kampus yang akan dituju di Jepang. Tetapi kalau ada rekomendasi dari dosen Indonesia itu lebih baik, tapi tidak harus. Tetapi kalau S2 itu sebelum masuk S2 di sana harus komunikasi dengan dosen di sana dan perlu surat bukan perlu, lebih biasanya ada surat rekomendasi atau dosennya mau terima mahasiswa itu untuk S2 di tempatnya seperti begitu. Jadi
tergantung mau masuk S1 atau S2 itu agak berbeda. Seperti begitu. Hai. ありがとうございます。では、4つ目の質問に行きたいと思います。Pertanyaan dari Nabila San. Saya mau bertanya tentang bolehkah tolong dibeli referensi kuliahan di Jepang 5 atau 10 kuliah yang lumayan bagus dan berbeasiswa di Jepang. はい。これはですね、ナビラさんからの質問で、日本で勉強したいと思っているんですけれども、奨学金制度を持っていて、インターカルトさんがおすすめできる大学というのがいくつかあれば教えてもらいたいという質問だけ。そういう意味ですよね。はい。はい。おすすめできる大学っていうのは、多分その人の勉強したいことによって違うのですけれど、もちろんあります。で、基本的に大学に入るといろんな奨学金があります。ですので、反対に奨学金があるからこの大学というよりは、やっぱり勉強したいことを先に選んで、そうするとその大学にはほぼ外国人のための留学生のための奨学金がありますから、はい、そこはちゃんとナビラさんの相談に答えられるように、はい、こちらもちゃんと準備しておきますので、また相談をお願いいたします。はい。Oke. Jadi jawaban untuk pertanyaan Nabila Sang. Sebenarnya Intelcult ada sekolah atau kampus yang bisa direkomendasikan, tapi itu juga sebenarnya tergantung muridnya mau belajar apa di sana. Dan kalau misalnya teman-teman cari kampus atau S2, S1 sesuai kemauan, keinginan teman-teman, di sekolah itu hampir pasti ada sistem beasiswa untuk mahasiswa asing. Jadi silakan pikirkan keinginan atau mimpi teman-teman di Jepang itu apa. Dan kalau perlu informasi beasiswa, silakan tanya-tanya kepada staf Intelcult. Seperti begitu. はい、ありがとうございました。実は加藤先生、田村さん、質問まだまだいくつもいただいてるんですね。ちょっとお時間がないので、またこれは特別に加藤先生と田村さんに直接お渡しいたしますね。よろしくお願いします。お待ちしてます。はい、ではもう時間になってまいりましたね。今日は日本留学について詳しくお話してまいりました。特に日本で長い歴史を持つインターカルト日本語学校という学校に焦点を当てることによって具体的なプランが皆さんね見えてきたと思います。最後にインターカルト日本語学校の加藤先生から皆さんへメッセージをいただきましょうか。渡辺先生。はい。kali ini JCC bekerja sama Intelcult dan memperkenalkan tentang belajar di Jepang. Dan kali ini karena kita fokus ke sekolah Intelcult yang bersejarah di Jepang, jadi mungkin teman-teman bisa menggambarkan planning yang lebih detail untuk belajar di sana. Untuk terakhir seminar ini, kami minta Ibu Kato untuk memberikan sepatah dua patah kata untuk peserta hari ini. お願いします。はい、そうですね。今日これを聞いてくださっている皆さんは、皆さんとても大きい夢を持っていると思います。で、留学をするっていうことは、その夢を叶える第一歩だと思ってます。留学から得られることっていうのはとっても多くて、例えば今私たちもしてますけど、オンラインの授業というのもありますが、オンラインではなくて本当にその国に行って、そこでそこの人と一緒に過ごして食べて同じ空気を吸ってというふうにして、そこで体験できることというのは本当に人生の中で大きい宝になるものだと思います。ですので、皆さんにはその夢を叶えに来てほしいと思います。で、私たちインターカルト日本語学校の教師もスタッフも皆さんの夢を叶えるお手伝いをもう全力でしますので、はい、皆さん勇気を持って日本にやってきてください。お待ちしてます。はい。Oke. Jadi kata
Ibu Kato, teman-teman sekarang pasti punya mimpi besar. Dan belajar di Jepang itu langkah pertamanya untuk mengabulkan mimpi atau cita-cita seperti begitu. Sekarang Intercult juga mengadakan kelas online, tapi belajar di sana, belajar di Jepang, belajar di Intercult bersama teman-teman di ruang kelas yang sama itu sangat-sangat berbeda, dan itu menjadi harta bagi teman-teman dalam kehidupan kalian. Jadi Ibu Kato dan Ibu Tamura dan Intercult sangat welcome menunggu kedatangan kalian di Intercult seperti begitu. Silahkan ambil selangkah untuk mengabulkan cita-cita kalian seperti begitu. Hai, Kato Sensei ありがとうございました。では皆さん、JCC のオンラインイベントの定番、チャットタイムに移りましょう。これから1分間、加藤先生や田村さん、そして参加した皆さんへのメッセージをチャットでお送りください。チャットkupu semua ya皆さんで。はい、渡辺先生説明してください。はい、sekarang sebelum closing, kita mengadakan sesi kirim chat untuk Ibu Kato atau Ibu Tamura dan peserta yang lain. Jadi selama 1 menit. 1 menit. Silakan kirim chat. はい、それでは、はい、じゃあ行きましょうか。はい、1、2の3スタート。silakan mulai。どうぞどうぞ、チャットで。ぜひぜひ皆さん、はい。はい、今一生懸命みんな書いてますね。はい、スラントさん、anak saya masih di kuliah bahasa Jepang, apakah bisa biar daftar sekarang nya。udah、加藤先生、田村先生、これ後ほどまたお送りしますのでね、皆さんね。はい、ありがとうございます。加藤先生、ありがとうございます。Nanti message ini akan dikirim kepada Ibu Kato supaya bisa dijawab ya nanti ya. Tentu saja, video hari ini nanti posting di dalam SNS ya minasanね、Facebook ホームページgitu. Jadi silakan baca, lihat lagi ya minasanね。はい。では皆さんで記念写真を撮りましょうか。皆さんできましたら、カメラを、開けてください。お顔を見せてください。お顔をね。はい。で、顔見せて、それでポーズは JCC という C手でこの C というのをやっていただきたいと思いますが。bentuk C pakai tangan kanan. はい。Oke. はい。kalau gitu kita mulai ya. はい。3, 2, 1. JCC.はい、OK です。フリースタイル OK です。はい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 、それでは。皆さん、今日のジャカルタコミュニケーションクラブオンラインセミナー、東京にあるインターカイト日本語学校学校長の加藤早苗先生と事務局の田村優子さんをお招きして、日本留学についてお話をお聞きしてまいりました。加藤先生、田村さん、そして参加してくださった皆さん、今日はどうもありがとうございました。JCC の次のセミナーもお楽しみに。また会いましょう。渡辺先生、お願いします。ありがとうございました。webinar hari ini, webinar JCC hari ini kita undang Ibu Kato, Kepala Sekolah Intercult, dan Ibu Tamura dari bagian administrasi di Intercult, dan dijelaskan tentang belajar di Jepang. Ibu Kato, Ibu Tamura, sangat terima kasih banyak, dan terima kasih hari banyak. ini semua juga sangat terima kasih. Semoga kita bisa bertemu dengan di lain kesempatan di seminar JCC lagi. 渡辺先生、ミュート開けてもらってください。ミュート皆さん開けてもらってください。Oke, はい。 semuanya 皆さん、ブルスワ silakan ラ buka mute. Terima kasih banyak. Terima ブルス kasih. ワラ Terima kasih banyak. Arigatou gozaimashita. Terima kasih. Kato Sensei, terima kasih. ありがとうございます。 Sampai jumpa. Sampai jumpa lagi. Sampai jumpa. Mata.